Te takenga mai i Hawaiki me te pae tawhiti i whāia. Koira te tāhuhu kōrero i tīmata mai ai ngā wānanga a te rōpū Te Arawa Rangatahi i te marae o Te Papa-i-ōuru. Ahakoa ngā mate kua pahure ake i ngā rā nei, ko te ara whakamua i a ia nei, arā he wāriu i ngā kaupapa matua kei te wānangahia e ēnei o ngā uri whakaheke o Te Arawa whānui. Koina te mea tuatahi o te hui nei, ā, kia maumahara tātou, ā, ki tō tātou hītori, ngā pūrākau, nō hea tātou. He maha ngā moemoeā, tēnā, tēnā o tātou. Ā, ko te mea nui ki konei, ā, te tīmatatanga tuatahi, ā, ki te whakatinana i tērā, ā, mō ngā rangatahi o konei o Te Arawa. I runga hoki i te whakaaro, ā, ā, ka, kei te mōhio hoki te, te ao whānui, ā, o te iwi Māori, nē, ki ngā whakamomoritanga, ngā mate o roto i Te Arawa. Nō reira, ā, ā, mā te hunga, ā, mā te kaupapa ora te, te kaupapa mate e, e poro. Nō, me noho tahi, me noho pūmau ngā rangatahi ina kia kaha, kia kaha mā, um, mātou katoa. Um, āe, āhua uaua i tēnei wā. He huarahi e āta whiriwhiria ana i runga i te whakapono, mā muri a mua e tika ai te tangata. He whānui atu ngā hīkoiranga maha o tēnei ao hurihuri. Ko mātou ngā rangatira mō āpōpō, ā, kia tūhonohono ai ngā rangatahi ki ngā kaupapa a ngā rangatira o nāianei. He tika kia poipoi ake i ēnei rangatahi i te mea kua kike koe ko rātou ngā rangatira āpōpō. Ā, ki a au nei, ko rātou ngā rangatira ināianei, tō rātou koi. Te whakapono matua kai mua i te aroaro o tēnā me tēnā i tēnei wā, he whakapakari i ngā pūkenga mahi e ngākaunuihia ana. I roto anō o ngā kaupapa kōrero e whakaaraarahia ake ana i te rā nei, he tika tonu kia wānangahia i raro tonu i te maru i te tuanui o te tipuna whare nei a Tamatekapua. Tūtū mai rangatahi mā, ko koutou ngā rangatira o āpōpō. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.